A tune a bad, yuh know. Yeah, dawg. Ledger. Ledger sing it? Yeah, man, sick as fuck. Bumbo, yo, hold on, turn it up, Shana, come, hold on. Yo, bredda, bredda. Yeah, man. Actually, we outside, yuh know. Oh, yeah, mi see yuh, mi see yuh. See yuh. Yeah, we see yuh. Ah. Yo! So said. Bumbo hole. Oh shit, Travis, wah gwaan, dawg? Yeah, man, dem deh on, dawg. Famous, wah gwaan, dawg? Mi deh, yuh know, man. Man, take out di blunt, dawg. Mi haffi take it out, my youth. Man, dem deh on still. Yo, we deh on a mission, yuh see it? We a go execute a B right. We a go deal wid something belly. Yo. Yuh get wah mi a seh? Yuh a forward? Man, a question dat. Of course mi a forward, dawg. Dawg, don't flop we, yuh know, dawg. Yo. Man, yo, don't diss mi, dawg. We a go pon some 007 shit, yuh know. Yo, don't diss mi, dawg. This a mi first train inna a month. Yeah. Nah, a month. Mi never deh pon a train yet. Yuh never deh pon a train yet? Let mi tell yuh how di girl go. Yo, she lick mi elbow. Mi eye roll over. Yo, turn yah so, turn yah so, turn yah so. Pass around this, oh, shit. You know. Di man like him nuh want bloodclaat get di train. Turn, man. Yuh forgot already, no? Oh, yeah, last night yuh did round yah. Yeah, man, a dung this so, a dung this so fi real. Memba mi did a tell yuh. Yeah, girl lick mi elbow and mi yield back. Yo, mi never have a cocky like yuh, dawg. Mi seh, "You, Sean, yuh see when she put her tongue all inna mi head back, mi eye, Jesus." But she never do none a dat to mi. Well, mi nuh know. Dat, mi a get dat today. A pay mi pay fi mi, so mi a get, maybe dat a brawta weh she give mi. Yeah, mi nah pay fi nothing, yuh know. So you, Sean, yuh have boats, dawg? No, mi nah have no boats, dawg. Mi never know, dawg. Mi can't ask. Mi never know. Can't fuck her, Rasta. She go yeah, you can fuck her, me, yeah. She check up very regular, yuh see mi? Very regular. But she smell like Irish Spring. Yo, man, mi take care. Mash, mi a go mash up dat, no, dawg. Yo, yuh haffi fuck it good, no, you, Sean, 'cause she will walk and tell people. My youth. And next block, yuh know. Yeah, next block, man. Yeah. Thump, mi a go thump it up, dawg. Thump it up, what yuh mean? Thump it up. Baggy pussy too. Mi excited, dawg. You excited? Mi excited. How weh she live, dawg? Eh, pon di block, yeah. Come up here, see, dawg. Mi know up here, dawg. Yuh know di block, yeah? Yeah, dawg. So yuh nuh know about her? See yuh, sir. My sister live up deh so, dawg. See yuh, sir. See yuh, sir. Dat house yah, dawg. Mood feel heavy. Yo, Keisha go get it. Keisha go get it. I tell her seh want di package. $3 special. Dat house yah, dawg. Yeah. Yeah, call. Eh, dat house yah this. Dawg, if a dat house yah, dawg. It a ring. It a ring. A mi sister house this, dawg. Jah know, a mi sister house this, dawg. Sorry, dawg. Mi never know. Mi never know. Kill one another, dawg. Now kill one another, dawg. Andrew, inna di ghetto life never easy. Inna di ghetto life never easy. Ghetto youth, mi a talk fi unu army. Ghetto youth, mi a talk fi unu army.